Noswaith dda I chi a chroeso I Sgorio, cyffro Cwpan Cymru sydd gyda ni heno. Ma' 'na gyffro hefyd yn y drydydd rownd. 32 o glybiau yn brwydro I gyrraedd y rownd nesaf. Newn ni ddechrau gyda'r gemau o nos Wener, tipyn o gemau hefyd. A ni'n dechrau da'r seintiau newydd, y deilied. Ac roedd Cewri Croes Oswallt ar daith i'r brif ddinas yn y gobeith o yrru Met Caerdydd allan o'r gystadleuaeth am y trydydd tymor yn olynol. Ond cofiwch, roedd y myfyrwyr yn barod wedi ennill yn ebyn y seintiau unwaith y tymor ma ac yn awyddus I ailadrodd y gamp yna ar gampws Cyncoed. Brobl yn erbyn Chub. Chwaraewr cryf. Bale yn gwiro at y postyn pellach lle mae Nadine yno. A mae'n dod oddi ar y postyn. Wel, Nadine gafodd y cyfle. Ond dwi'n meddwl bod CJ Craven wedi cael cyffyrddiad hefyd. 8 munud ar hugain wedi chwarae. Cornes. Hongian y Bale lan. Mae yna gyfle a mae yna gol. Y deilied ar y blaen. A Jack Bodenham sydd wedi cael y cyffyrddiad ola yn y cwrt bach. Walsh yn hir. Tuag at Rhys, gyffyrddiad cyntaf hyfryd gan Lewis Rhys. Rhys yn mynd am gol! O, chydig heibio'r postyn. Un peth ar feddwl Lewis Rhys yn erbyn I gyn glwb. O, tackle dda I ennill y Bale yn ôl. Rhediad cryf gan Danny Davies. Davies yn parhau I fynd. A Seager. Mae'r cyffyrddiad. A beth gewn ni? Plymio yn erbyn Danny Davies. Dim cic o'r smotyn, cic rydd i'r Met. Cerdyn melyn I Danny Davies. Cabongo, peniad pwysig, Williams o dan bwysau. Jasper Payne, cyfle I dderbyn y Bale yn ôl o'r ddiwth Jones. Jasper Payne, Payne eto! A mae Payne yn sgorio! A mae Met yn gyfartal! Am 5 munud yn weddill ar y cloc o cyd chwarae hyfryd gan y myfyrwyr. A Jasper Payne yng nghanol y cyfan. Ydyn nhw'n gallu mynd mlaen I ennill y gêm. Mae Shepherd yn aros ar ei linell. Y Bale yn cael I benio allan. Saudi yn ddwfwn mewn. A'r peniad mewn gan Chap. A maen nhw wedi ennill y gêm. A maen nhw'n mynd I guro'r deilied. Diweddglo dramatic y croesad gan Saudi a Matt Chap sy'n penio heibio I Shepherd. Deilied Cwpan Cymru yn mynd I fynd allan o'r cwpan. Yma y Met Caerdydd. A ni jyst moyn aros yn y gêm, cadw o fewn 1 neu 2 o goliau. A ni'n gwybod bod ni gallu brifo nhw falle yn hwyrach yn y gêm, a dyna beth oedd y gêm plan heno. You don't understand, how much it hurts me. And I'm sure it hurts the players as well. It's something that we need to move off from quickly, but we need to learn from quickly as well. Mae Ceicona wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Cymru yn y 2 dymor diwethaf. Roedd yn ymadiad yn wynebu dipyn o her yn erbyn Llandudno, y tîm sydd ar frig cyngrair y Gogledd. Pierce yn ymlaen, tuag at Stevens dan bwysau gan Bradley yn gwneud y wych. Stevens ac y bas yn ei ddafyd I frawd Adam Stevens. Mae'n brasganu ar draws y cae. Byddai I gefndar Anthony Stevens. Digon o le ar fel y cwrt Cosby mewn a fo, Adam Stevens ar ei droed de, ddyn ôl I ben. Mae'r bar di roi, Llandudno ar y blaen. Cyn chwaraewr Ceicona. O'na symudiad gwych gan y tîm cartra. A mae yna sioc ar y cardia yma ar Barc Maes di. Llandudno chwilio am I ail, mynd yn fyr. I Higgins nôl I Anthony Stevens, Bale I mewn tuag at y postyn, bell arbeniad y rydd. I Ross Weaver, symudiad o'r maes ymarfer. A mae Llandudno di dyblu mantais. Ac os yna sioc ar y cardia ar ôl gol gyntaf, mae'n sicr. Mae ar y cardia rwan. A cael ei faglu nhw Edwards ar ymwyl cwrt Cosby. Mi oedd yn y cwrt Cosby, mi oedd feddwl. A mae hwnna ddadleuol dros ben. Mi oedd yna weld yn gico'r smotyn. Dydy no Edwards ddim yn hapus o gwbl. Allan I Rhys Hughes. Cisio ennill cic gornel ond dethon ni nôl I Marriott mae o.
Dan Roberts. Cyffyrddiad gwych gan Robert. Yr ergyd, fflachio. Heibio'r golor a nythu yn gornel ucha'r hoed a gyda 9 munud o'r 90 yn weddill. Mae'n elegedu'r obaith i dîm John Disney. Fyny'r cae a hi, nôl i mewn gan Smith. Callum Stevens ddim yn cam sefyll. Stevens, gwneud o gol i faclib i Gigors Motin, siaws gen i o'na. Na, di ddim. Wel, wir, ar ddiwedd y ddwy hannar. Dylsan o fod y Gigors Motin, a dyn ni'n gael ymwneud. Os a un cyfle arall i Cei Conad ddod yn gyfartal, amdani i Gigors Motin. Ismael, heibio i Pawnol, groesiad, mae'n ei ddau, cwrdd Cosby. Cawen y Pennod yn tar ar postyn. A na i'r chwibar ola. A falle'n dito, di creu sioc yma. Y tîm ar y frig, Cyngred y Gogledd. Wedi trechu'r tîm o uwch Cyngred Cymru ac yn heiddiannol hefyd. I generally don't score many, but when I do, they normally count. They normally matter. It's a great result for Llandudno. Yeah, they 100% deserved to win the game tonight. We 100% didn't. Cambrian United ydy'r ceffyl a blaen yng Nghyngredd y De ac mae'r clwb mewn safle cry i sicrhau dyrchafiad i'r uwch gyngred am y tro cyntaf ni hanes. Bydda brwydr yn erbyn Pennod yn llunyn mesur da ar gyfer dyfodol felly. Nôl gan Jack Fox. Pwysa fan hyn ar y golwr. Mae di mynd lawr. Mae James Kroll di cael ei lorio. A dyna ni gic o'r Swatin i Pennod. Camgymeriad gan y golwr Corey Fogarty. Yn cael cerdyn melyn. Kroll yn uchel i gefn yr hwyd. A dyna'i 15fed gol o'r tymor yma. Fo sy'n rhoi Pennod ar y blaen. Ar ôl chydig dros 6 munud o chwarae. Fraser Thomas dros y gicrydd. Tuag at y Cwrt Cosby a'r peniad yn dod i mewn. Mae'n gorfod cael ei harbed gan Daniel Higgs i atal Kyle Jones. Jay Woodford fyny o'r cefn i Cambrian. Ond y basta yn cael ei rhyngipio gan Miles Davies ac mae Miles Davies yn gweld rhediad nhw a deulu lawr y dde mewn i'r Cwrt Cosby. Mae o ergyd isel yn cael ei harbed gan Corey Fogarty. Cyfle da fan rai Pennod, ond y golwr yn sefyll yn gadarn. Tafliad allan yn sydyn i draed Cain Owen. Owen yn gweld bod yna ddigonedd o le gan James Kroll ar y dde. Dio ddim yn cam sefyll. Kroll mewn i'r Cwrt Cosby ar ei droed chwith. Mae o'n dyblu mantais Pennod. Gwaith gwych gan yr ymosodwr yn derbyn pas letraws Cain Owen ac yn gorffen y symudiad. Nathan Wood a Cain Owen yn sefyll dros y gicrydd fa. Cain Owen sy'n mynd amdani. Arbediad yn fyna. Arbediad dwbl a'r trydydd tro gan Corey Fogarty. Rywsut di Pennod ddim yn llwyddo i osod honna yng nghefn yr hwyd. Chwarae teg i'r golwr. Danny Birch. Birch allan at Cam Strinati. Ôl ato fo gan Batesman. Batesman yn trio cadw'r symudiad i fynd. Mae'n disgyn i Birch. Mewn i'r canol mae'r croesiad yn mynd. Ac i'r postyn pella. Mae yna gol yn ôl. A Liam Eason sy'n dathlu. Mae'r tîm cartra nôl yn y gêm. Mae'r tîm mynd yn hir. Allan o dir y chwarae. Na di. Gwaith da gan Liam Eason. O, mae dal yn y Cwrt Cosby. Thomas nôl at Eason. A dal yno, Fox. Hwna wedi rhwystro. A rywsut. Mae Pennod yn dianc. Sut yn y byd. Nath Jack Fox ddim union i'r sgôr yma na. Dyna i chi gyfle. Ond amddiffyn arwrol gan Pennod. Nôl mae'r tafliad yn mynd at Kyle Jones. Uchel i'r Cwrt Cosby gan y capten a Higgs yn cael ei ddwylo iddi. Dim trosedd, da ni chwarae ymlaen. A'r bel yn cyrraedd y llinell. Oddi ar y llinell gan Miles Davies. Yr ergyd o bellter ar ôl i Daniel Higgs. Drio hawlio'r bel ond y golwr ddim yn cael dwylo glân arni. Mae'r gyfle fan hyn i Noah Daly wrth ymosod. Daly'n dal i fynd. Nathan Wood sydd efo fo.
Ashley Evans yn y lle iawn. Disgyn i Crawl. Crawl yn gweld Daly o'i flaen o. Daly'n cyrraedd yno, Bale yn adlamu. Crawl yn y cwrt Cosby mynd i lawr. Mae yna gic o'r smotin. Unwaith eto i Pennod. Crawl yn cyrraedd gynta yn cael ei lorio. Ac am yr eil dro'r noson yma, y dyfarnwr Ryan Kenny yn pwyntio at y smotin. James Crawl am ei hat-trick. Ac mae'n mynd i'r ochr. Y golwr yn mynd y ffordd anghywir. Crawl sy'n dathlu. A Pennod efo 2 gol o fantais unwaith eto. Trixon yn lledu'r chwarae allan at Miles Davies. Davies ar croesiad. Mae'n cyrraedd y canol Daly sy'n yno. Arbediad campus gan Corey Fogarty. Wrth i Daly rio procio honna i gefn y rwyd. Mwy o gemau o'r cwpan nesaf, gemau pnawn Sadwrn sydd gyda ni nawr, a ni'n dechrau fan hyn yng Nghaerfyrddin. Yr hen air yn cael tymor da yn ystod yn y 4rydd safle yng Nghyngrair y De yn croesawu bai Colwyn o'r uwch gyngrair i Barc Wain Dew a'r gêm gynta erioed rhwng y ddau glwb yma. Cyfle cynnar i'r ymwelwyr. O, mae fewn. Yr holl ffordd. Ac mae Jordan Davies di twyllo Lee Idzi. Be sy'n achosi y broblem fwyaf Idzi, bod yna gymaint o ddynion yn ddwfn yn ei gwrt 6 o. Doedd o methu dod allan, nath o redeg fan un o chwaraewyr ei hun. Dyna nath achosi'r broblem. Tristan Jones i gymryd y gig gornel. Mae'n un heriol! A fe ddyle honna o bosib di cael ei gwir o'r ochr cywir o'r postyn. Oedd o'n gyfle. O, fydden nhw'n siomedig. Da sbia, fa mae neb yn gallu cael un cyffyrddiad bach fysa di arwain at gol. Cyfle i ddau Colwyn, Fyblu Mantes. A maen nhw'n cael cyfle arall i roi'r Bale ma mewn i'r cwrdd cosi. Mae honna'n well, oedd hi'n Bale dda. Ac oedd y peniad y gynta gan Aaron Williams. Ac wedyn mae Cyril yn draffu ar y Bale rydd. Ac mae bai Colwyn ar y blaen o 2 gol i ddim. Fyddi ti unwaith eto bosib jyst yn teimlo. Fyswn i wedi gallu gwneud yn well fel mae'n dod i fewn. Neu ti'n aros ar ei linell. A wedyn fel mae'r Bale yn bownsio oddi ar amddiffynwyr, ymosodwyr. Cyril ydy'r cynta i ymatab. Mae Caerfyrddin hynod siomedig o ildio 2 o gicio gosod. Tristan Jones efo'r gig. Mae honna dan y bar, mae heibio pawb. Wel, fe fethodd Rhys Williams honna. Ac unwaith eto, bod yna gig gornel yn dod o hynny, falle dyle'r wobr wedi bod yn fwy. Matty Hill, taflu'n hir i'r cwrt. O, mae'n tasgu, mae'n fler. Ac yn diwedd Weaver ni chlirio, ond mae hwnna yn gallu taflu yn hir. Hill eto, nawr te falle neitho geisio cyrraedd fi'n y tro yma. Y croesiad yn isel, mae'n i dda at i gapten. Mae'r sodliad ac yn ymladd amdani ac yn y diwedd mae'r hydd. A ddyle honna ddim di bod yr hydd, mae Robles di manteisio a mae ar ben ar Gaerfyrddin. A mae'r 2 gol di bod yn amddiffynol wan gan Gaerfyrddin. Hill efo gwaith da, ddim o feddwylo tro yma, croesiad tuag at y postyn. A wedyn jyst yma, mae sodliad bach, nutmeg drwy goesio fo, a wedyn pwysyn ymatab. A Robles ydy'r dyn, cangymeriad gan y golgeidod eto, ond i'r amddiffynwyr ddim yn ei helpu fo. A Robles yn meddwl, diolch yn fawr iawn, gol arall yng Nghwpan Cymru fi. Osborne. Whitmore. Nôl at Osborne. Dyson. Gwell! Peniad campus. Peniad campus. Ac mae'n gol o bosib gol gysur. Ond fe gafodd Thomas gymaint o afel ar y peniad yna. A dim ots o ran oed. Os ti'n sticio'r Bale yn y cwrt Cosby i ddyn profiadol sydd wedi sgorio gymaint o goliau dros y blynyddoedd yn y Cymru Premier, ydy o ddigon da i dar y targed wrth gwrs i fod o. Gol dda. Roedd na siawn Sam sioc yn arbu Sir y Fflint ddydd Sadwrn gydag e-bus sy'n drydydd yng Nghyngrair y Gogledd yn gwneud y daith fer i gau y castell i herio'r Fflint, sydd wedi syrthio i safleoedd y cwmp yn yr uwch gyngrair. Wel, edrych am Jake Canavan, mae Stevenson yn y canol y Bale yn ôl at Ben. Wyn!
Mae yna i Stevenson o'r arbediad gan y golwr o'r ergyd. Gan Darren Stevenson, mae dal yna. Mae Stevenson dal yna, a'r bêl yn disgyn. Yn ddiolchgar i ddwylo Keegan Jones. Yr arbediad gan y golwr yn nadu Darren Stevenson rhag roed y tîm cartra ar y blaen. Ben Wyn. Wyn. Campus at Burke. Croesiad yn ôl. Mae Hughes, Ben Hughes. Ben Wyn y tu ôl iddo fo. Mae Jake Canavan. Thôn ar ergyd! Fymryn heibio'r postyn. Mae Jack Thorne mor agos na troed y tîm cartra ar y blaen. Dyma Ben Wyn. Becky Burke allan ar yr ochr chwith. Mae yna 2-3-4 yn y cwrt os oes a groesiad ar ei ffordd. Isaac Lee, diolch mynd i fynd amdani hi. Yndi mae o Lee ar ergyd fi gyfodd i wiriad. Arbediad o'r safon ucha gan Keegan Jones. Isaac Lee, mi welodd i gyfla, mi ath amdani, mi gymodd i wiriad. Na chi arbediad gan y golwr. Evans, edrych am Sam Baker. Benny Ben Woolham draw, Baker. O, fi nath o'n dda yn yna, mae'n dal i fynd. Baker! Dim cic o'r smotin yn ôl y dyfarnwr. Oedd o yn y fan ar lle, Mr Livesey. Mi ddifur gweld hwnna eto, mae o'n arwyddo bod yna lawio wedi bod gan Baker. Penderfyniad dadleuol o bosib. Mae Kieran Evans. Sam Baker. Mason Blackwell-Jones a Danny Warren! Mi oedd angen yr arbediad gan Jack Flint. A mae Airbus yn curo ar y drws yn hwyr ar derfyn yr hanner cynta. Jordan Evans, capten yr ymwelwyr ar geg grydd. Maen nhw'n hawlio cic o'r smotyn. Na, meddwl Mr Livesey. Isaac Lee, bêl hir edrych am yr hediad gan Josh Jones ar yr ystlys chwith. Josh Stevenson tynnu lygad oddi ar y bêl. Ben Wyn, lledu'r bêl allan at Ben Hughes. Hughes yn sgwar yr ergyd i gefn y rwyd gan Ben Wyn. Symudiad slick gan y tîm cartra o'r naill ben i'r llall. Mae chwaraewyr Airbus yn dal i ddadla. Y dylia fod na gic o'r smotin y pen arall i'r cae. Ond y Flint yn manteisio i'r eitha symudiad hyd y cae. Ben Hughes yn sgwario'r bêl at Ben Wyn. Claddu hi i gornel y rwyd. McManus. Isaac Lee dan bwysynio James Davies y tu ôl iddo fo. Isaac Lee, mae hwn yn rediad penderfynol, dangos dri bach gormod yn y fan yna. A rwan, mae gen y dyfarnwr benderfyniad o ran lliw y cerdyn yn fan hyn. A mae'n dechrau mynd yn bler yng nghanol y cae yn y fan yna. A Sam Rickett sydd i lawr. Mi fydd calon Isaac Lee yn i'w ddo ar hyn o bryd. A mae yna gerdyn melyn. Cerdyn melyn yn fan hyn. A mae yna gerdyn coch i Mason Blackwell-Jones. Jones. A'r cliriad. Ffana'r peniad. O'r bêl. Cael ei dwyn gan Darren Stevenson, dyna ddim cam sefyll. Ben Wyn a Josh Jones. Josh Jones i'w gorffennu taro'r postyn. Josh Jones mor agos. A selio'r fuddigoliaeth i'r Flint. And I just said to my players then, I'm really happy with a clean sheet, really happy in the next round. But if that's the standard of Tier 2, then we've got to make sure that we're in the Welsh Prem because that's the ultimate goal. Roedd Caernarfon am osgoi croen banana wrth groesawu Penrhyn Coch, clwb sydd ar waelod Cyngred y Gogledd ac heb ennill gêm gyngred y tymor hwn. I gynol gyntaf naw, Matty Jones sy'n paratoi i'w chymryd i. Dymanu'r fel i mewn ar ei droed chwith ag at y postyn cefn! A Dominic Smith gododd i roi Caernarfon ar y blaen. A ddim o'r syml o hynna. Trydedd gol, Dominic Smith, y tymor hwn. Mendes yn troi. Gan fo Josh Locke yn y cylch canol. Locke yn troi yn gelfydd. A'i bason can fod Adam Davies. Davies yn troi. Yn curo 2-1 wrth wneud hynny. Locke unwaith eto! A gol fendigedig i Caernarfon. Josh Locke yn cychwyn y symudiad. Ac yna ni orffan o.
Ac ar ôl chydig dros 20 munud, mae'r cofis dwy ar y blaen. Efo Morgan Owen. Owen yn torri tu mewn. Bas o'n can efo Davies! Dim yn glir eto! A gymdrech acrobataidd Morgan Owen yn cael ei chlirio oddi ar y llinell fel amddiffyn arwrol gan yr ymwelwyr. Josh Locke at Sears ar ochr y cwrs Cosby. Sears nodi'r fel teg at y bostyn cefn. Tu hwnt i bawb. Mwni yno. Croesi Troma. Fel nôl allan at Iwan Lewis Troma. Lewis. Yr eilis yn ddod ymlaen. A Josh Locke. Locke yn tanio. Ac yn sgorio i ail y pnawma. Ac efo 5:20 i fynd, dos bosib na honna di'r gol sydd yn sicrhau lle Caernarfon yn yr 16 ola. Harrison, lawr y cae teg at Osebi Abadaki. Abadaki dal i frwydro. Dyna ni llymeddiant yn ôl i basio tu mewn a Davies. Davies yn troi'n gelfydd. Ond i dal i'm yn glir. A Josh Locke yn gorfodi'r bêl dros y llinell ac yn cwblhau hat-trick. Gwaith gwych gan Adam Davies yn y lle cynta. Prif sgoriwr Caernarfon yn methu canfod yr hwyd. Josh Locke yn gwneud hynny am y trydydd tro pnawn yma. Glynedd oedd y tîm isaf ar ôl yn y gystadleuaeth ac fe roddodd Harry Williams-Young y clwb o'r 5 haen ar y blaen yn erbyn Bai Trearthur o'r 3 haen pnawn Sadwrn. Ond fe darodd y tîm o fôn yn ôl o fewn munuda, Toby Jones ar gig gornel a Sebastian Samuel a'i ben i gefn y rhwyd. Yna cyfle euraidd i'r ymwelwyr o'r Smotyn, Christophas Yamale yn gywir o 12 llath a 10 allan o 10 am ei ddadlu hefyd. Toc wedi paned hanner amser, rhagor o gampau acrobataidd. Dave Evans y tro hwn yn rhoi'r tîm cartra nôl yn y gêm. Ond gyda awr ar y cloc roedd y fantais gan yr ymwelwyr eto. Hon y gyntaf o 2 gol Tom Hilditch. I ail hebos o ddiora 12 munud yn ddiweddarach. Dim gobaith gan Curry rhwng y pyst. Cyn iddo gwblhau hat-trick o'r Smotyn gan anfon Bai Trearthur yn ddiogel i'r 4edd rownd. Mae yna 3 thîm yn weddill o'r 3 haen gyda Bai Trearthur, Bangor a Phorthmadog yn cynrychioli ardal y gogledd orllewin. Am y tro cyntaf ers 3 mlynedd ar 10, fydd y rownd derfynol ddim yn cynnwys Ceicona na'r Seintia Newydd, wrth i'r deiliaid y Seintia fethu a chyrraedd y 4edd rownd am y tro cyntaf ers 2007. Bydd gema'r 4edd rownd yn cael ei chwarae ar benwythnos y 3 ar 10 o Ragfyr. Wel, dyna ni am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Rhaglen lawn dop a mwy o bêl-drod byw i ddod wythnos yma hefyd. Nos Wener, fyddwn ni gyda chi yn fyw ar-lein am hanner awr wedi 7. Y pencampwr y Seintia Newydd yn ceisio taro nôl ar ôl colli yn y cwpan ac ymestyn i mantes ar y brig yn y gyngrair Caneris Caernarfon sy'n teithio i groes oswallt. A wedyn ni, byddwn ni nôl nos lun nesa gyda'r gorau o bêl-droed y penwythnos. Hwyl fawr i chi.